Nena puting com. Mina nginsizwe ngakhobe mangine empini hlehla insizwa kuphela iqhunga ngifele empini ngathi ufunga ukuthi ngathi ngithelwe ngentele isinoma ungathini sengihamba angeke balunga angeke balunga angeke balunga angeke balunga. Mina nginsizwe ngakhobe mangine empini hlehla insizwa kuphela iqhunga ngifele empini ngathi ufunga ukuthi ngathi ngithelwe ngentele isinoma ungathini sengihamba angeke balunga angeke balunga angeke balunga angeke balunga. Ngaloshu nomlandi wephi ngwakhala abantu bathi mfana umlilo ngapha baningi bazama ukungwisa kodwa ngivumi ngihamba nedlo ngithemba idlozi lami lingibhekile amahitha ngimele manje ngeke bazogcina ngokumemeza bazogcina ngokungo. Man, this is my time angeke ngibuyele emuva kule game ungafunga mhlangena stepped in kwakungemnandi ngisuka phansi lapho ukuthi angishiye. I told myself I will never give up. Hip hop will pave way one day. Iminyaka yisithupha ngikhona kule game. I need a mic nestudio ngivezikho futhi ngeke ngiphele umoya futhi ngeke ngibana abanoma kodwa imini yofika ubazobona uqhuma nhlamvana ngisazomosha usuke isiphithiphithi iquleka abantu mina ngushevo gijima ngegazi khala abafazi bathe lo mfana usemoshile. Mina nginsizwe ngakhobe mangine empini hlehla insizwa kuphela iqhunga ngifele empini ngathi ufunga ukuthi ngathi ngithelwe ngentele isinoma ungathini sengihamba angeke balunga angeke balunga angeke balunga angeke balunga. Mina nginsizwe ngakhobe mangine empini hlehla insizwa kuphela iqhunga ngifele empini ngathi ufunga ukuthi ngathi ngithelwe ngentele isinoma ungathini sengihamba angeke balunga angeke balunga angeke balunga angeke balunga. I really got too much to talk about angeke ngilahle usipho bathi this is the culture 2023 ngathi ukhona ukhiye down ipiano aphi hip hop manje kumanzi siphi score ugade ungashibiliki U4 bangibiza ngelot man yes clip ngibhala amabuzz man nasi yeah all of them niggas man they see bathobela umthatha uma kufika mi I'm the king of the state they call me le demon loco. Oh please don't doubt me money ophela ngikhulanga ngidla cheese bengidla uphuthu nobhontshisi yangibona ngistrong ngivele ngimqima. Man I got a lot of energy suka endleleni wena 17 zokubhanqa nesifonda mawuthithis nawe bese uthumela umyalezo ukuthi mina angeke ngidlale labo 17 angeke ngidlale labo 17 umlilo othelela ngoparafini. Mina nginsizwe ngakhobe mangine empini hlehla insizwa kuphela iqhunga ngifele empini ngathi ufunga ukuthi ngathi ngithelwe ngentele isinoma ungathini sengihamba angeke balunga angeke balunga angeke balunga angeke balunga. Mina nginsizwe ngakhobe mangine empini hlehla insizwa kuphela iqhunga ngifele empini ngathi ufunga ukuthi ngathi ngithelwe ngentele isinoma ungathini sengihamba angeke balunga angeke balunga angeke balunga angeke.